Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawrlar, uvlanr lar, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq khar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer saqlaq navma, nuima saqlaq, nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga taef nya. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga taef nya. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir, mirkhanq ghawqmya mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-or, nymq-mr aryaq pu-anr nawmaf naeq-aer partanq dzoerlar-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeqnaeq ma. Nymq-mr dawqdaq tiqdawq jamaeq ma. Yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq nae daqtaq-euq dawqdaq mae. Nymrgawq dawrga tiq ghaq-euq daeyar khawr-eu aqgaf yarkmr-anr ngar can haw-euq ma. Aqgan bawduv daefdaef-aer yarmof uvtaeq taq gar ngar yamawr-euq ma. Yarkmr gawqlanr taq-euq khaqlo deuq khawf garbyav jir taq-euq mae. Khoergar haw-awr sharnoeq ngae, dzawgeuf duq heulof-aer mawrlar-eu mae. Yufmawf-eu nuima anr nar, coqlan-awr yufkhav-awq. Lafpyaeq pyaeqdeur-awr tiqkhaeq naq-awq. Aerkhawf, nawr yufkhav luf ngae, miqbeuv baf-awr tanrjoe daeqle-eu lof-aer, irsaq saq-eu jeq nawq-anr daeqle taef-a laer daqtaq-euq mae. Nyiq dawq tiqdawq, nymrgawq gawq-eu tsawrhaq saq maqmi nya-a. Mrgar gaq-eu tsawrhaq pyurshuir javle-eu mae. Yawdoer doer-eu deuq nae noeqtmq-eu jeq-aq, tiqjawr-iq maqkeuvle-ar. Aerkhawf, laejae-eu deuq-euq nuikhanr-aq, maqlaeq-ir-ar laer daqtaq-euq mae. Heugar durni, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-eu laejae-eu tsawrhaq tiqnan keuvle ngae-aq, kakhof-eu jeq yanya-awr, saflar zir yadaef-eu yawshuif mqmaq maqbyav yarzir maqshir maqnarni yadaef yajawrni yanya mae. Maqnaqler ni laejae-awr mr-eu tsawrhaq smrmuiq muiqlar-eu lof-aer, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-eu laejae-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr yawmuiq-aer siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, nawr Miqyaer-anr siqnya lar-eu mirnae, Miqyaer nae biflaf-eu jeq ymq-awq laer maeqnaeq ma. Tov-aer mar-iq, Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq aqjox-aer yayuiq-eu nga laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tiqjeq-aq, yawqhar yawqha povshiq duq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqhar yawqha nuikhanr shir-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq artiv gorlarni laejae-awq. Yawqha nae yataq-euq lafsawq aqjeq le laer sharnoeq-awq. Ngar aqjeq jeq mrnya nya laer tser mr-awq. Yawqha-euq nuima arghaer saevdzeuf-eu garkawv khawf sharnoeq-awq. Yawqha nae puq haw mawr haw-eu jeq-anr nae dzawgeuf-eu jeq khawf khawdov-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khar pyeufluf kharjav luf-eu heu yawqjeq navluf, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-euq lafsawq mae. Aqdui khar pyeuf kharjav-eu heu ymq-eu-aq, Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-eu lafsawq mae. Nawr khar pyeuf kharjav-eu jeq Miqyaer-euq gharduq ymq-awq. Maqjav-eu jeq-anr nuikhanr maqshir-aer taqghae. Jav-eu jeq Miqyaer-euq gharduq ymq-awq. Yasiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq taqbi pyeuf-eu. Sanqpaq Yeqsur nuima aqjox-aer tsaq nga laer siqnya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, aqdui tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef mae. Ghawrmawr teumawr-euq lafkhoer aqdui dawqtawvluf tsoftsaf luf-eu ma. Teubaqda nae yasiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq taqbi pyeuf-eu. Sanqpaq Yeqsur nuima aqjox-aer tsaq nga laer siqnya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Miqyaer tiq ghaq sar-aer tiq ghaq-anr jan-eu jeq birnaeq taq-eu lof-aer, yawqha-euq garkawv sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu lof-aer taef-aer sharnoeq-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 3 lafkhoer, Pawrluv Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu, Miqyaer nae ngaq-anr biflaf-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae, ngar nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf-anr heulof-aer aer-eu ma. Yawqha-euq garkawv sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu jeq taef-aer sharnoeq. Miqyaer nae tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr jan-eu jeq birnaeq taq-eu lof-aer, yawqha-euq garkawv sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu jeq taef-aer sharnoeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha mr haw-euq jeq yawqha aqjeq mrnya nya laer povmawr-eu awqdzaeq-eu garma mae. Nawr mr-eu guiqlanq aqjeq-eu guiqlanq pyeuf-eu nga laer aqcawq-anr khawf narhaq haw-awq. Yawqha-euq nuinoeq nuima hawr-eu arghaer saevdzeuf-eu garkawv-anr khawf aqjox-aer nya laer sharnoeq-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae mrtaq shartaq-eu deuq-anr khawf sharnoeq sharsawr-awr haw-awq. Khoerlof-aer sharnoeq sharsawr hawngae, muiq-eu jaq-eu gar mrtaq-eu nar-aq, yawqha nae mrtaq-eu gar-anr laqkhaq ya caer taef-a. Yawqhar yawqha heudeuq tser mr-awq. Ngar mrmawf dzaeqdzaeq-eu, mrmuiq dzaeqdzaeq-eu-aq, aqjox lof-aer nya. Tiqnan tiqjeq mrpar haw-eu laq. Maqngeur nar, yawqnan navluf aqyawf tiqkhof lof-aer mr-eu laq. Maqngeur nar, bafmaf naeq-aer mr-eu laq. Maqngeur nar, yawqha tiq ghaq taef-aer mrmawf-eu nya laq laer tser mr haw-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha aqjox-aer mrluf-eu garkawv sharnoeq-eu tsaq mae. Yawqha yawmuiq jeq mr-eu mirnae khanqsaer jaev mawf nar, aqcawq nae mrtaq-eu jeq-anr maq ciqcaev haw-aer laejae-eu tsaq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha yapi-eu khavbaev jav mae. Miqyaer dawqkawq jawrluf-eu tsawrhaq, yawqha kharjav-eu yawmuiq jeq dawqtawvluf, yawqha-anr maeqnaeq laf-eu ghaq-anr birnaeq-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf jawr nya-a. Yawqha nae saeq-eu lof-aer yawqha yayaeq mae. Shiqshaq jir nuikhanr-anr taf-eu siqyoeq saeq nar, shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, aqjeq-aq, shir-eu jeq mae. Teubaqda nae shir-eu jeq yayaeq mae. Shir-eu jeq yaeq-eu tsawrhaq, arsaq saqngae dav-eu siqbuir lanma-anr yapuf ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefluf-eu Miqyaer-anr taf-eu siqyoeq saeq nar, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu jeq yayaeq mae. Khoermirnae, ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr-awq. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq keuvlar ngae yayaeq mae. Nawr mrjaq khawf dawr-eu tsawrhaq-anr sharnoeq sher. Uqshawq pawnae uqcif cif-ir ngae keuvni, yarngaeq-awr yawf tsov taq-awr, carlar nar lawq, yaerle nar dae laer or or-aer yawqnan navluf, yarngaeq-anr yawf taq-awr, mqcif le ngae keuvni mr-eu maqngeur-a laq. Teugar dur mae. Miqyaer-euq gar mr-eu khawf, or or-aer shaqshaq-aer yanyan-aer, shaqyanq jeq-anr, maef-eu shuf-eu jeq-anr, guv-eu gav-eu jeq-anr ciqdaq taq-awr, arsaq saqngae keuvni or or-aer yamr mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq kharyaef lar ngae, yawmuiq jeq mrnaeq-awq. Mrnar, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq yayaeq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha nae puq haw mawr haw-eu jeq-anr nae dzawgeuf-eu yawmuiq jeq khawdov-awq. Narkhan narghof ghof haw-awr dzawgeuf-eu jeq maqkhawdov nya nar, puq haw mawr haw-eu jeq-aq, yawf ngaef mae. Dawqdaq yawhuiq 11 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Nawmaf Miqyaer naeq-aer yapuq yamawr haw-euq aqyawf-euq garkawv nawmaf yasiq-eu jeq-anr iqnan noeqkeuv-awq. Khoerdeuq-anr yapuq yamawr haw-euq tsawrhaq deuq-aq, nawmaf-euq zaqdeuq maqngeur-a. Nawmaf mae. Sanqpaq Miqyaer huiqdui manrdui dui-eu garkhawf, aqyawf-euq baoq-anr khawf, aqyawf ghaqkhav duidui-eu garkhawf, Irjirtuv mirkhanq-anr nae yadov le-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yamawr-euq mae. Teungae yamawr-anr daefluf jawrluf-eu deuq, Miqyaer nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq-anr ghawqmyani yamawr-euq mae. Teubaqda nae keuvle-euq shaqzanq yawf ngaef maqngeur-a. Shaqdui zanqdui dui-eu deuq nawmaf yawf ngaef-aer daq te lor. Khoerdeuq yawf ngaef mae laer ngar maqnoeq. Pyeuflar luf ngae zanqler khawf, noeq ngae maqdov khawf, pyeufdzeur ghaq-eu nar, ghovshiq ghovshaw nyalar-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Nawmaf nae kharpuq kharmawr dzeur yaf-euq dawqtawvluf yawf ngaef-a lor. Yawf ngaef maqngeur-a. Miqyaer nae nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer bifnaeq lef-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr maeq-eu khoer, nawmaf zanrdawq khofdawq mrbyan-eu mirnae-a lor. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq-awr jaceuq-eu mirnae-a lor. Aqbyaqhaq nae yapuq yamawr haw-eu jeq-anr sharnoeq hawsher. Aqyawf Miqyaer-anr jan-awr, aqyawf-euq jan-eu jeq baqdanae, Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer hageuf naeq-euq mae laer, Jarlif-eu garkawv heu lafkhoer aertaq-euq mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 7 lafkhoer, Yeqsur khawf heulof-aer aertaq-euq mae. Nymq-mr ngar aq jov-aer janrluf-eu gar nawmaf mawrluf khawf, nymq-mr maqghov shaw-aq siq. Aerkhawf, ni sawr paeq siqnya lar taef-a laer aernaeq-euq mae. Beqtuvluv aer-eu, Nawq nae mardir-aq, ngaq-euq aqkuir-anr-aq, tiqjawr-iq maqbi juif laer aer gar, Yeqsur Beqtuvluv-anr paraer naeq-eu, Ngaq nae nawq-euq aqkuir-anr maqya juif naeq nar, nawr ngaq-anr maqpar taf nya mae laer aernaeq-eu mirnae, Beqtuvluv paraer-eu, Sanqpaq-or, tov-aer jeq mar-iq, aqkuir-anr taef-aer maqngeur-eu aqlaf-anr khawf uqduq-anr khawf ciqnaeq laf-awq tawr laer, Beqtuvluv paraer gar Yeqsur aerkhof naeq-eu, Ircuf juif ghaq-eu tsawrhaq yawshawr mae. Aqkuir maqngeur nar, juif-eu maqpar loq-ar. Nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq maqngeur nar, dawqtawvluf yawshawr mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr juif naeq ghaq jir nar, paerkhanq paermanr pardm-awr, khawqjawq jawqler-awr nuir-awr, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngaq nae nawmaf-anr mr maeqnaeq-eu heu, nawmaf ghovshaw maqlaq. Nawmaf ngaq-anr saqlaq-or, sanqpaq-or laer kur-eu mae. Nawmaf kur-eu tsaq mae. Ngar-aq, nawmaf kur-eu lof-aer saqlaq hawr-eu sanqpaq pyeuf-eu ma. Ngar-aq, nawmaf-euq sanqpaq hawr-eu saqlaq pyeuf-eu khawf, nawmaf-euq aqkuir-anr juif naeq ghaq-euq ma. Nawmaf khawf, ngar lof-aer tiq ghaq tirghaq-euq aqkuir juif naeq nar, tsaq mae. Nawmaf ngaq-anr dzawgeuf-awr bimr-eu gharduq, ngar nawmaf-anr mr maeqnaeq ghaq-euq ma laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqhar yawqha nuikhanr shir-awq. Miqyaer nae baetaq-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr nuikhanr shir-awq. Aqcawq-anr taq ciqcaev, nuima taqhuiq, nuima taqnyir. Lormav yawhuiq 9 yawnyir 20, 21 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr dawqpov pov-eu tsawrhaq-or, nawr aq jov-aer ghae-eu tsawrhaq te. Taev taq-eu jeq-aq, nawr ngaq-anr teulof-aer aqjeq mirnae taevnaeq laf te laer taev-eu ghaq-anr aernaeq taef-a lor. Oeqlanq taev-eu ghaq, oeqlanq taev-eu shaqjaev-anr taev mawf-eu lof-aer taev nya-eu maqngeur-a lor. Shaqjaev arkhoer lafkhoer yawpoeq yawkhav-eu oeqlanq tiqsiq taev-eu maqaer, yarkheuni ghae-eu oeqlanq tiqsiq taev-eu maqaer, aqyawf naf-iq jav-eu Maqngeur-a lor laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 7, kheucanr-euq lafkhoer khoerlof-aer paraer taq-euq mae. Aqdui yawqghaq navluf yataq-euq lafsawq, tiq ghaq tirghaq-euq lafsawq maqdur-a. Aqdui yawqghaq navluf yawqha-anr khargeur-eu lof-aer, Yeqsur Kali nae bif-eu mae. Teubaqda nae yawqha-anr khar of khargeur-eu, yawqha nya-eu, yawqha mrnya-eu jeq-anr nuikhanr shir-awr, aqcawq-anr maq ciqcaevni yamr-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 12, 18 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Yawqhar yawqha maqgar ma laer noeq-eu tsawrhaq khoerdeuq navni, ngamaf khawf maqgar ma laer maqaer peuq-eu uqtaf, aqyawfmaf-anr maq ciqcaevler peuq nya. Aqyawfmaf arnavni jawr-euq nga. Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq ciqcaev haw-awr, tiq ghaq tirghaq durler-eu deuq-anr sarcaev sarcaev-aer, yawqhar yawqha sawr poeq-eu mae. Aerkhawf, ngamaf-aq, ardzaeq nuipaw arjeur jeurni khanqsaer maqjaev-aer, Miqyaer nae bimr laf-euq gar lafkhoer taef-aer khanqsaer jaev-eu taef ma. Pawrluv aer-eu, Ngar nawmaf naeq-aer mrluf-eu gar heu khawf, Miqyaer nae bimr naeqlaf-eu mae laer aer-eu mae. Nawmaf khawf, Miqyaer nae ngamaf-anr bimr naeqlaf-eu gar lafkhoer anr-eu taef mirnae, ngamaf nawmaf jawrgar Kali garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yur-awr oe ngae, khoer uqtaf-aer ardzaeq maqmr ghae-aq. Khoermirnae, ngaq-anr bimr laf-euq taf-aer aqcawq mrdzaeq ghae-eu gar ngamaf khanqsaer maqjaev-aer, ngamaf-aq, nawmaf-euq jan-eu jeq huiqlar manrlar gar noeqtmq-awr, Miqyaer nae bimr laf-euq lafkhoer taef-aer nawmaf jawrgar khoernav maqtser huiq-eu gardeuq-anr yamr gar noeqtmq-eu ma. Khoernar, nawmaf jawr-eu mirkhanq irdzeur ghae-awr, ngamaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-ir nya taef-a laer, Pawrluv aernaeq-eu mae. Khoerngae jawr, aqcawq-euq daeyar-anr mrtaq-eu jeq-anr ngamaf khanqsaer maqpar yajaev-aer, khanqsaer kharjaev-eu tsawrhaq deuq Sanqpaq Yeqsur nae maqgar mae laer noeq-eu tsawrhaq taef-aer, jaghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, jan-eu jeq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq khoerdeuq-aq, aqdui-euq tiqjawq tiqbyan ni jawrluf ma. Khoermirnae, garma-anr khar coeq-eu yawqjeq navluf-anr aqdui teuulaev-awr, aqdui-anr deurgeuvni lanrcuf taq-euq iqbax-anr baelaev-awr, aqdui maeqshi lavsav taq-euq caevcae cae-eu garma-anr nuima zifdan ni caevghae kar-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha artiv gorlarni laejae-awq. Yawqha mrnya-eu jeq mrnya dzaeqlar, jav-eu jeq javmyaq dzaeqlarni, poeq-eu arpyar jav-awr daef-awq. 1 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 14, 15 lafkhoer, Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Tsawrmawq tsawrkhav deuq nawq-euq khoertav aqlaf bafdav ngae, Miqyaer-euq danyar dan-awr aqyawf-euq dawq ngaeqngaeq-aer nawq-anr lafsawq bif-eu mae. Nawr lafsawq khoer ya-euq lof-aer yawmuiq-aer mr ghae-awq. Nawr gar mrluf-eu huiqlar manrlar luf gar tsawrhaq dawqtawvluf yamawrni, khoerdeuq-anr nuima keuv-eu lafkhoer yawkhav-aer mr-awq. Yawmuiq-aer yanryanr-aer yawdaef daef-awq. Nawr maeqnaeq tsovnaeq ngae khawf, yawmuiq-aer yanr-awq. Khoerdeuq-euq maeqnan yawmuiq-aer daef ghae-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawq-anr maqaer, nawq-euq dawq narhaq luf-eu deuq-anr maqaer, kakhof taef-a laer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-euq mae. Pawrluv aernaeq-eu, Ngaq nae nawq-euq khoertav aqlaf bafdav-euq mirnae, nawr Miqyaer-euq lafsawq ya-euq mae. Teubaqda nae miqdzaq jivdov-eu lof-aer lafsawq khoer-anr jivdov-awq laer ngar nawq-anr aernaeq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, Nawmaf-euq lafkhoer tiqjawr sar-iq tiqjawr ghoer-eu gaq-eu jeq myaqlarni ngar guiqlanq sharluf ma. Ghoer-eu gaq-eu khoer baqdanae nawmaf yawmuiq jeq-anr siqduq nyalarni maqaer, yaqsiq tsawrganr khawr-eu tserpav birpav nya-eu jeq nawmaf-euq lafkhoer myaqlarni maqaer, guiqlanq sharluf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur-euq deuq noeqtaq ma laq. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq aqjox-aer ya ymq la laer maeqnaeq laf-eu mae. Yawqha-anr of-eu lafsawq yawqhar yawqha povshiq duq-awr, yawqha aqjeq nya nya laer khoerjeq nae Miqyaer gar mr-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.